Nimwaba mushaka ko imitahe, abanyamitahe bo hanze binjira, banza murabe barabiki. Iminsi yose nabambona mundaba ngaha, turi kumwe na perezida wa chambre de commerce, yama ariko arandaba ngo urumva ngo climat des affaires, ngo n'amategeko n'amategeko. Naho tuzora turakora amategeko meza gute, ntibazoza, ntibazoza. Gira ndakwereka ikizozana abagwizatunga, abafise imitahe bo hanze. Ikizobazana ni igiki? Ubwa mbere baja muri ibyo bitabo hariya muri ministère ya finance, bati turabe impôt ingana gute. Basanze impôt ingana no muri yaridi, barazi pourcentage ya impôt, baca bamenya bati hajya ahantu ntihamera, nta mahera yanjye nayo ntihamera, kuko yaba hamera mba mbona impôt nini, kuko impôt uko iduga vyerekana ko twagwijije itunga. None se ko siri kofe twaba twagwijije itunga? Abonye impôt ari nini, aca avuga ati haramera, ndazanye mutahe kabisa, ndabonye sizohomba. Ingorane dufise aho tusanga mugwiza tunga yari gutanga impôt, aca avuga ko yahomvye, bya bindi mutrika kugira impôt ibe nto. Umugwizatunga wo hanze umwe afise imitahe ntazoyazana, kuko naho muvuga ngo nararungutse, ubu je mfise ibihera vyinshi nabinyegeje, ntibageze abimenya muri yobere. Umenye ko atamugwizatunga azoza, akazovuga ko hatamera. Ninde yatumye umugwizatunga ataza aho hanze? Wewe wase gutanga ikoni, kuko nicarabirako agaca avuga ati hajya ahantu haramera. Ico nico ca mbere, hamera acaza. Ica kabiri, araba amatagisi. Amatagisi yerekana pouvoir d'achat. Ninabesha zimwe mwavyize muri ngaho rero. Amatagisi yerekana pouvoir d'achat y'abapepe, kuko baragura, baragura. Abibonye aca avuga ati harimbuka n'isoko iriho. Kuko pouvoir d'achat ndayibona ko abonye taxe ari nini. Asanze taxe ari ntoyi, aca avuga ati naho no kwimbura nta baguzi bahari, nta soko iriho. Ingorane tugira rero n'abajya badandaza ntibazi ico arico tagisi. Itagisi niyo umuguzi araje kukugurira, agaca atanga tagisi, nawe ugaca uyigumya, najya nayakurungikanye ngo uyajane muri OBR, mugo ugaca uyagumya. Umugwizatunga azoca avuga ko mu Burundi nta muntu afise amahera, aca avuga ati nta soko iriho, ndasivye. Byatumwe nande? N'uwanyegeje tagisi. Ivyo rero tuze turabimenya, kuko ngaha turiko tuvuga ibijanye n'ubutunzi. Tagisi reka kwinyegeza, si gwanyu. Hariho abavuga, ukaza wumva mudandaza avuze niba ariko avuga ngo tagisi ni nini, ni wawe. Vuga umuguzi, umuguzi niwe yokwidodoba ko tagisi ari nini. Wewe urayakira ukayamujanira, wewe ico utanga ni impôt. Impôt yinyegeje, naho nyene werekanye ko nta kunguko kahari, ntihamera, ntuzuza. Tuze turamenya ibintu bituma n'amabanki atera imbere, kuko abantu nitwamara kumva ikintu citwa kugwiza umwimbu, bazora amahera none tuzoyashira, duca tuyazana mu mabanki, hanyuma abafise imigambi bagaca baza kuyatora, bagaca bakorera imigambi yabo, kuko dutegerezwa kumenya kubyaza itunga kamwe Imana yaduhaye. Mwabonye ko nagize natanguje isekeza yuko twimba ubutare. Je naravye, none igihugu c'Uburundi kizoshora ikawa n'icayi gusa? Nta wundi murima tuba dufise twosoroma tugashora? Abantu uzawumva ngo turindiriye umugwizatunga wo hanze ngo azaze kwimba ubutare. Ubutare ni rwacu, ni umurima wacu. Kubera iki uwo murima tutawusoroma kandi weze? Ni umurima weze Imana yaturemeye, none tunanirwe kuwusoroma? Ndarondera mbona abantu n'ugiye gusoroma ashoye ahezayo. Oya, dukorera aho. Abantu b'ingufu mumbonera, usasanga ni urwaruka. Twimbe ubutare bworoshe, bworoshe kwimba, dushobore dukuremo amahera azotuma duca tugura amamashini yo kwimba vy'ukuri bwa butare bugoye, hanyuma nabwo duhave dushika ku rwego tubuhingura, tugashora. Ushoboye coltan, ikitwa coltan, bakaza baravuga ngo pourcentage, urumva ngo teneur. No dushora coltan, bazi ko ntabyo kuvuga teneur twashoboye. Hanyuma ejo duce tubaza tuti: mbega coltan ivamwo iki? Mbega terre rare ivamwo iki? Kubera tuzoba twaronse ayo mahera ya mbere, duca tugera tukavuga tuti: aha nitwogira ihinguriro, natwe dushora agatelefone tugahingurira ngaha. Nararavye nsanga mu Burundi tuvyitumye twese, nta kintu na kimwe twogurira hanze, nta na kimwe, nta na kimwe tudafise cotuma ngaha twese duhingura, tugashora ibintu, dushora amatelefone, tugashora imiduga, tugashora amaradiyo, tugashora vyose, kuko tubifise vyose, vyose, vyose. Nico gituma aha ndi kumwe na mwebwe, nababwira nti ayo mahera reka kuyicarika. Je narabonye ubutare dufise bw'icuma ngaha mu Burundi, naho hoheri imyaka 100,000,000, nta butare bw'icuma buri mu Burundi buzopfa neza. Rero twaragiye, ndavuga nti je ngira nsuzume ngaha. Dufata umusozi uri mu Kinanyana, dukuraho ibuye. Dufata umusozi uri Ikibago, hari ikindi, dukuraho ibuye. Dufata umusozi uri Buraza, Igitega, dukuraho ibuye. Dufata umusozi uri Butihinda, hari Imuyinga, dufata iyindi échantillon y'ibuye, tubijana muri laboratoire muri Afurika y'Epfo. Nta buye na rimwe ryavuyemo munsi ya 90% teneur. Ncamenya igituma mu Burundi, imbere y'umuzo w'abakoroni, Uburundi bwikorera amasuka, bugakora imihoro, bugakora imbugita, ibintu byose bicuriye mu butare. Nararavye ubwo butare dufise. Abazi Imakamba barazi hari Ikibago, rujya rusozi, bijya bihe byose mubona ni ubutare bw'icuma utarinze kwimba. Reka ntitwarinze kwimba hejuru. Nimwaba muzi Igitega, Iburaza, bijya bibuye byose mubona hari Ikanguzi, burya ni ubutare gusa. Aho icene cene hajya hejuru ya Gitega, mubona rujya rusozi, hoho twasanze ubutare bw'icuma burya bwa bufise magnétique, magnétite mega, ariko babwira icuma, ariko ibaza ibuye niryo rifata imisumari. Si aimant iza gufata iryo buye, ibuye rifata imisumari hajya Imukanda. Je yiyumvira none ihinguriro rihingura, naragiye kuraba Fabrimetal hajya, ndaraba ingene bijya vyuma vyose bicika amazi. Ndavuga none ihinguriro yogira ubwo butare bugacika icuma, Fabrimetal ntisubire gukubura umwanda, igakoresha ubutare nyabwo, iyo izindi kugwa ngaha aha mwese muteranije.